Lapen Hidi Bonglong VGR, lapen dothulang Borlangpher LP, ME lapen High School, Borlangpher Kisan Hindi ME, LP and High School, Borlangpher Soil Conservation, lapen Langkaijan along, lapen Dudu Colony lapen Khan Bosti, Langtebuk, Kheroni Forest mate Soil Conservation alongle, Bokajan along, Jadav Rai Grant, Silonijan Market Area mate Silonijan Hithi, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land, Hawaipur, Jirim Bazar, Khatkhati Lahorijan, Rongnihang Diphu, lapen Liladhor Teron pu hadak Muslim abang inut abangphu longle kacherai bor-idet halaso abang klemponpo, lapen Lahorijan along Block 1 hadak klemponpo, lapen Stern College, lapen dothulang Langsekjan VGR, Longsekjan VGR under Phuloni Circle. La Longkoi, Longkoi ansi labangke PGR labang ta dovetlo, VGR abangke kaprek eviction klemvetpo, laso arni pen anpar departmental land along ko-an ma kedo abangke, halaso abangke alanglitum abang council pen eviction keklem process chengponphitpo. Lapen atumi dik hejong, Phelangpi along hadak la Girls School alongle do, la Girls School alongle abangke March 6 arni abangsi tarik 6 arnisi eviction klemponji pusi Chief Minister abang ningjeponlo, laso resolution abang dengponlo. Lasi lahai kadokave do-an abangke labangke meeting mainut song labangke ningje, lake nelitum kaningje pu alam kalilo, sorkar pen kaningje alamsi rat aning kangsamse atengsi nelitum ke dak alam paklanglo. Halaso along Rijo dolo, Habe Pinpo atum dolo, rong asar atum dolo, havar ingkoi ra throk along kaprek prek abangphu atum, rat aphan kapanong pen, rat ahin pen nangchetongdun nangkarjapdun chingki rapet chethan rapet atumsi dak la bang 30 40 armung si dak chingki chethanlo. Lasi halaso pen abang alam rai kedengpon abang lahai helo. Lasi laso along pen abangke alanglitum keklemponji angdeng lasi keklemponji pu abang paklanglo. Lasi halaso abang alanglitum keklempon ma keklemponpe ma. Lapen jongsi klemkledet ning samsedet pule lake akeng ke batu mana kokik. Ning samsedet lake batu ta chesong melo lapen chesong ta chesong nangpo. Halason thotsi pini kechak an ateng jongsi klem-etlo lapen klempet pule hala abangke me-o alamlo. Jongsi pini laso ateng jongsi klempetlo lapen klempon-etlo tangte, lasi halaso aphan abangke alanglitum laso angbong klempo pusi pulo apot, jongsi klemlo pune mesenlo chorolo. Jongsi klemkledet pulo tangte labangke rat alongsi dolo, nelitum along ta dolo, lapen rat along ta dolo. Neli jongjong along ta dolo, Commander Sarsing Engleng ta dolo, along ta dolo, mane Angtong Engti along dolo, mane Edison Tokbi along dolo, mane Lipson Kro along dolo, lason thotsi rat ke Karbi pu atum abangke laso arpu abangke doreplo, charchak rep nangpo lapen arjap rep nangpo, isi Angtong abang chepadorep nangpo. Khatkhati Lahorijan, Rongnihang Diphu, lapen Liladhor Teron pu hadak Muslim abang inut abangphu longle kacherai bor-idet halaso abang klemponpo.